Аилатәараҿы Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа агәынамӡара ӷәӷәа аадырԥшит аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы аҭыԥ змаз аԥсҭбарақәа зцыз ахҭысқәа рзы. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иазгәеиҭеит, ҳтәыла ауааԥсыра ашәарҭадара рзыԥҵаразы аиҳабыра ирыдыркыло еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа ишахәҭоу еиԥш аус шырымуа. Уаанӡа амашьына аныҟәара ашәарҭадара аганахьала азакәан ԥсыҽуп рҳәан, азакәан ҳарӷәӷәеит. Аштрафқәа иацҵатәуп ҳҳәан, иацҳҵеит. Уа ԥсахра ҟамлаӡеит, шаҟац иоуп. Аҳа, асудиацәа руалафахәы маҷуп, иацҵатәуп, ацентру, иҵегьы рхы изнахәаша ахымҩаԥгаратә аганахь ацентру ауалшәарақәа зегьы аанкыланы, ҳаҭыр иқәҵаны амҩа рзылаҳхит. Уигьы акымзарак иамыхәеит, иаҳа еицәамхазар, еиҳарак асудцәа русураҿы рус еицәамхазар, еиӷьымхеит. Апрокуратура рус, зехьынџьара ус. Џьоукы ус рҳәоит, абри апрезидент шықәсык аԥхьа иааишьҭыз азакәанопроект, убри адепутатцәа иахьрыдрымкылаз акәзаап абри иҟоу зегьы зыхҟьо. Уи ҳара иаҳхароугьы ыҟазар акәхап, аха азҵаара иҵегь иҭбаауп ҳәа сгәы иаанагоит. Аҳәынҭқарратә зинполитиказы Аԥсны Жәлар Реизара аилак ахантәаҩы Валери Агрба дырзааҭгылеит аԥҵарамза 22 рзы Аҟәа ақалақь агәаны аҭыԥ змаз аиҿахысрақәа ирыхҟьаны иҟалаз аԥсҭбарақәа. Валери Агрба убасгьы инаҵшьны иазгәеиҭеит ацәгьоура ҟазҵаз рхаҭарақәа рзышьақәмыргылар, уи атәыла аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа иахьакәым икылнагар шалшо. Возбудили уголовное дело по факту убийства, но здесь нужно расценивать как террористический акт. Это действие, не учитывая личности, а учитывая способ, характер этого преступления. В последнее время в парламент и в соцсетях и напрямую обращались простые граждане, не говоря уже там о родственниках или заинтересованных лицах, которые, самое главное, здесь вопрос о вот такой вот потере нашей безопасности. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гари Аршба инарҭбааны дырзааҭгылеит аҵыхәтәантәи аамҭазы аҭыԥ змаз ацәгьоурақәа. Убри аан иҳәеит ишхацырку аусҭҵаарақәа, аха урҭ рҟны иаарԥшу макьаназы рҳәара азин шимам. Возбуждено уголовное дело совместно с сотрудниками СГБ и других служб, спецслужб, начали проводиться оперативно-следственные мероприятия. К сегодняшнему дню имеются кое-какие результаты. Анаҩс Жәлар Реизара инарҭбааз аилатәара аусура иацнаҵеит ажурналистцәа аламырхәӡакәа.